Ahead of the April 12 TTAADC polls, 90 voters from 36 families joined Tipra Motha in Puba Satnala VC on Wednesday. Candidate Uma Shankar Reang welcomed the new members to the party fold at a ceremony in the Ramchandra area, marking a strategic strengthening of the party's presence in the Damchara Kanchanpur constituency. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tre party no beraye Tipra Motha phainai rok no lamsao. Lamsao, lamsao. Tre party beraye Tipra Motha phainai rok no lamsao. Lamsao, lamsao. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. The new members were formally welcomed into the party by Uma Shankar Reang, the Tipra Motha candidate for the constituency. Mr. Reang solemnized the induction by ceremonial presenting the newcomers with the party flag, symbolizing their commitment to the party's vision for indigenous rights and regional development. Tini Purbo Satnala ni Ramchandra Para, Purbo Satnala VC ni Ramchandra Para, ward number 1 o chini Bubagrani twimungma, twidulmungma, biskangni naihimungma no hama ye. Bo parani joto poribar, 36 poribar tongnaini 90 voter chini Bubagrani tola ono phaipaiha. Khe bodin kheno ang tere para para tongnai rokno phano ang kok chain chuphio, maming khe chini thanima lama chini bo e kok sa tongnai chini Bubagrano chwng tha khe loge riya khe chwng biskango hoktwi ma tongnai. Khe aboni bo e ro parani borok je kha sim ding khe tere parani borokno pho uanai hiye makchai phio. Khe tini je bo parani chini Mama Chaudhary khe tere ro phainai joto rokno aini torop theke phano borokno khakchangma yaphaiye lasao borokno, hwnkhe chini Tipra Mothani wngye phano borokno kha bai khu bai khe yachak sokna lasao. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tre party no beraye Tipra Motha phainai rok no lamsao. Lamsao, lamsao. Tre party beraye Tipra Motha phainai rok no lamsao. Lamsao, lamsao. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Reported by Sanjay Reang from Kanchanpur, Chini Khorang.